All right, you welcome back. Na still Talk Talk you dey o, because we don dey sound you all the betterment. But no forget say front front, we get koko of the day, we get body kajat for you, and hopefully our guest go join us inside the studio. You go need to come body with us because this guest na splofik somebody. We still get plenty things on top wetin dey hot, so time don reach for us to continue it on top our talk for today. Now, the next one wey we carry for hand na actually aproko gist. Now we hear, na aproko gist. And they go now we hear say, now we, if I No, no, no. Continue, continue. Now, according to Trace, they talk say na their Buhari, wey don break up with Jim Iyke. We never know say they don break up. I never know say they even did before. No, you dey on that rock. Make I tell you the story. Make I tell you the story. All right, they talk say na that Buhari, wey don break up with Jim Iyke, say she don start to dey date somebody else. She don dey date somebody else. But the gist wey dey for inside, na im be say, we hear say, e be like say she has come and preg for this somebody. She has come and carry belle for this somebody. Somewhere. Now, because according to the report wey we see here, they say firstly, the reason why they dey talk this kind of this because they observe say for inside most of the pictures wey Nadia Buhari dey take this period, say she dey always wear cloth wey big, and e don be like say she don gain weight on top the matter. They say secondly, before she no dey follow any other person on top Twitter o. Say na only her family members na she dey follow, but now, they say she don recently follow new accounts on top Twitter. Some people say. See followers, stalkers. And then they say, lastly, they say, she don dey travel go US well, well, oh. She don dey go US, particularly Atlanta. They say for this past few months, she don dey go US. That one means say e get possibility say na USA na she wan born the pikin. Bah. She are looking for the hospital. And the baby And the baby, they are around, all of them, they are around the USA. You understand? They are around the USA. So, na im be the aproko gist wey we hear say, Nadia Buhari go soon throway one fine baby, whether say na boy or na girl. So I wan ask the ladies, una think say na true say she get belle? Me, I go, you know say Nadia, for her first of all to date Jim Iyke, the thing be like movie. Jim Iyke no be human being. No, no be like that. And funny enough, I like Jim Iyke. Yeah. I like him bad boy attitude. You understand? No be say I hate am for him. I no get anything personal. Yeah, I no get anything personal with am. But I just dey talk say their relationship just be like say they dey write movie. So e get one thing wey they dey act, season 1, season 2, season 3, but they don come reach the end. But happy for her because, hey, baby na bundle of joy. If you happen to get belle, which all of us dey pray one day we sef go be parents, say you sef come be part of am for 2015. Hallelujah to you, happy to you. We shall wait for the baby and we shall give him a name in talk talk. But for me, I no really believe say she get belle. She too dey secret. She get secret. Nadia too get secret, so I no go fit say. I see. For me, I actually feel say, because for a while, we no dey see Nadia for any movie. We no dey see her on top any scene. Before, when we say she and Jim Iyke, na dem dey promote themselves together. Today, you see them hold hands, tomorrow, they hold back. All of a sudden, we no hear anything again. For am to come out again, come even follow accounts like dem talk, if wetin dem talk na true, I feel say na another publicity thing. And even she and Jim Iyke, I no know. I dey feel like say they go still come back. But if belle don enter the issue, na im be say, na say go baby that. But still on the matter, like Queen B talk, she get belle. Kudos to her. She no get belle, or she just feel like say, okay, na big clothes, na im come dey reign now, say e go fit am better. Me sef go soon dey wear. Kudos to her. Na im mean say if me sef, I decide say I wan begin dey wear jalabia, dey enter studio, they'll say, "Ah, Betiana of Wazobia TV o, on top Star Times o, she don get belle o." And e be like say na her producer, na director, she no know which one o. Kudos to me too. I like that. I like that part. That part sweets me. Na that one go sweet you. Na that dem go see you. That means Betiana dey use style pass message say, "Oh, thank you, me and my producer, we have a connection." You know wetin dey amaze me about you, Amaka? Na the way you take dey bring out your hand, take shake. Oh, thank you, thank you. Yes, because you get am. Una no sabi, una no sabi, na my trademark. Anyways. Na princess shaking. Na princess shaking. Anyways, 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 make we dey serious. You know say a lot of us say I dey on that rock. I can't think am true. Be like say I dey on that rock. She and, wait na, she and, wetin be name, Jim Iyke, true, true, because they no dey ever agree say dem dey date. Who say? Ah, who tell you? I, no, I never hear that part say they agree say they date. Na him be sleeping on that rock. They agree o. They agree well well. We thank the Lord o. For Instagram. So why come? Oh, for Instagram, na him For Instagram, they agree. For Twitter, they agree. Okay, then they agree. For red carpet, they agree. Anyway, that's not the problem. The problem is, why I see her go and get belle for somewhere else. Yeah. Ah, you are broken up now. They are broken up. Just na, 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 na. She have carried the belle. You know that na the belle made them broken up. Oh. Okay, I know my mother will come from sha. But anyway, if you get belle, oh, good luck, kudos to you, happy for you. You be fine girl, so I wan come carry the pikin. Pikin will be like say go fine well well. I like pikin well well, so I just dey promote am say I like pikin. I wan come carry pikin. I don't know wetin this people dey talk, but whoever e be, go dey be like say e dey that US. If na true say you get belle, congratulobia. Amaka, so sorry, so sorry to burst your bubbles, but you no go even near the baby. So sorry, so sorry. But you know what? If you say, I feel like I don't carry that pikin. In other words, Amaka don offer her services to all people for house wey be say dem get pikin. Say she wan begin dey do nanny job. So you know say you need nanny. Amaka of Talk Talk Wazobia. No, but seriously, Amaka, we fit turn this thing to professional house baby keeper. Na Nadia I talk. Nadia, na only you I talk to. I no understand wetin you talk. No, no, no. Amaka, Amaka, Amaka. Excuse me, na Nadia I talk. Amaka, you are a bad somebody. So you no go do am for black person na because say she fair. No, mind. No worry. She's a racist. She's a racist. Yeah, no, but you shall not near my baby. But really, wetin dey surprise me nowadays with the kind baby information wey we don dey get all the time. Not be just Nadia. We don hear of Anabana. We don hear of this one. We don hear of Beyonce. We don hear of Rihanna. We don hear of Nicki Minaj. 2015 na season of babies. Babies. Baby making season. Conceive. Take it. Why you dey give me? Why all of una want it? You shall take it. Take it. Take it. I save it in my future bank. My future baby bank. But really, if she get belle, kudos to her. Na her decision, really. At the end of the day, na your decision. Good decision. Yeah. Na your decision to get belle. If you want get belle out of wedlock, na you, na still your decision. All right, make we move on because time not too dey our side before our guests go enter inside the studio, hopefully. Yes, hopefully, because we hear say, e be like say traffic dey hold am. Okay. Traffic dey hold our guests, plus the harmattan. We get blanket to give to you, yeah. Yeah. So we go know whether our guests don come later on. But this story na story wey you need to listen to, especially if you dey there and you na old person or you don come of age, you go need to listen to this story. Now, 61 years old Laila Gledley, wey dey for Yorkshire, now she don come outside talk something wey shock plenty, plenty people. Even with her age, she no see her age as limitation for her to catch fun. She no see her age as something wey go hold her back, say make she no catch the fun wey she wan catch. But really, she no look, she look young. This woman na 61 o. 61. You sure she be 61? See the picture. Yeah, she be 61 years old. Wow. Now, according to the informate wey we get from Mirror UK, dem talk say this Gledhill don come outside claim say she don date over 30 young men, and na because of this young men wey she dey date, that na why she dey dey young and young every day. She say dating young men wey dey for inside their 20s dey actually make her look young and feel young. Like, just look her picture. As in, she really dey very, very young. She, yeah. If 61 be like this, I really wan be 60. Now, make I ask una this question. Make I really ask you this question. As we no be 61 anyway, but with the age wey we dey, you go fit date man wey dey 10 times younger than you? When you say 10, Or you go fit date man wey dey younger than you? Because see, you don help her dey young. Uwi, wait na. Haba. You no calm down. I don calm down. Okay, so for me personally, I know if you be my age mate sef, I no fit date you. Down. Okay. I no fit date my age mate. Not to talk of person wey be say na 1 year older than me. Not talk of if I come senior you with like 10 years, hello, you go dey wash things for my house o. Wetin be that one? I no fit. As in, I no just fit. But for the woman, this one wey she talk say dating man in her 20s. Well, a lot of women don dey talk that to say when dem don dey old. Even this woman don come out talk am one time. Ajayi Lycett. Okay, she say she dey date younger people, dem dey keep am young. Me, I believe say no be actually the dating, na the kind of people wey dey around you, because this aging process na state of mind, na mental thing. So if person wey be say dey very young dey around you, their whole psychology of that particular time and age, dem go use am influence you. E dey different from when you dey with person wey be say don old. old, maybe like this 50 something, 61-year-old woman, make she dey with somebody like wey don dey 80. She go dey behave like old person now. Exactly. The music, the Exactly. You know, everything. So no be exactly say, okay, because say you dey date this person. Na just the whole mentality. And she don tune her psychic, say, okay, na because say she dey with these young people. And yeah, e dey work for am. So you dey old out there, you wan feel young. You know what to do. Ma woju she. Ma woju she. But me personally, I don talk am. I like them older. The older, the sweeter the wine. But hey, if you But the older the sweeter. It means say they juicy. Yeah. Okay, they juicy. Yeah. Okay. But if we I actually don't know wetin una dey talk about. I just want to understand. You know what I take look. I just want to understand. The only young guy wey I go date. Okay. Maybe Bill Gates son. I go date am. I go date you because say e dey im son, like im son, maybe im grandson or im sister pikin. Yeah, sorry. E dey like 18, 20. I go date am. They get money. I will be young in my pockets. I will be young physically. I will be young in all I do. Technology-wise, I will be young. Dangote son. You know that Hebrew The last one. You know that Hebrew son. Hold on, now they come. Wait, Dangote, the last child. If you don reach of age from 20, nothing lower than 20, I shall date you. I shall inherit the private jet. I shall be going to the market with jet. They'll drop me inside the market. Yo. What is life if not for enjoyment? Tell them. Be fulfilled, my brother, my sister. Yo. Age is just a number, but I personally, I like them old in this part of the world. But maybe if I go that side, I like You go them young. Reconsider. Anyway, I don talk am before for here. Say 3 years sef, e young for me. 1 year, e young. So if you come tell me say because they young, they give me young blood, fresh blood, I beg you shift go one side. Na mentality. Na mentality. You fit dey with your fellow people. Now, if you, they say if you look mirror, who you dey see? Na yourself you dey see. So when you look mirror, believe say you young. Give yourself that mentality for head. Say, oh boy, I young o. Wetin you mean? I be young o. So by the time you move with all your age mates wey dey feel say dem too old, you sef go tell dem say, guy, I no follow una dey do oldie. I young for heart and mind and body and soul. That is where me, I'm going to land my own and stop. No problem. I could just give one line. They get some young guys wey dey behave like older people. Yeah. So just know the one wey you I get one. Or you wey dey out there, because of time, we need to find out whether our guests dey there, dey around. But you wey dey out there, you chook your mouth inside. If you date person wey dey younger than you, yeah, and just put your mouth inside, enter @TalkTalkWazobia. We dey come back after this break.